Mouthwash. Ramen Kool-Aid. Dang, you look great. What's on your chair? Tafolong, tafolong. Mislong, mislong. Mislong no phone. I use half and you use half. Fresh, fresh, fresh. Hi, YouTube. Uncle Cheyenne.